Hello guys, lamsogo taisa norokno ani channel o. Ma. Hinkhe norok ani thumbnail title nugui no saimani tongkha na. Tini ni vlog hinkhe ri sungui tongo, ma mwkhang bwthrai rw gana. Ri sungui tongo, kaisa thanti hinkhe o dino je norokno phunukmani amo rasuka. Omo rasuwi, tini no rasuo, tini phungo no, tini phungno hoite no tabuk taisa ri sungui tongo. Iko soro rok wngkha rok khe tisajaya kho. Daba rok gwnang. Yang hinkhe tokma twi ri tongo. O korojak se wngkha na. Norokno phunuknai do. Nai tongdi. Swngwi tongo yang khe, ma bini ri bo khatara nak ri. Ri tongo, kwrwi hai khe kan tongkha kichingwi. Hwnkhe nwng mo hai no sat piksa paikha tang ba motwi rok se chumthokjago wngkha no. Bini ri rok kai. Mani kothok. Tike swngwi tongo. La, pha, o, mane, swngbai khe hwnkhe norokno phwrwngkha do. Ri kereng kurung oro. Ba, direct o hwnkhe se naithogo bwla ha. Oro mobile o hwnkhe tamo jani wngkha, camera se kisa wngwi tongkha tongo. Tabuk hwnkhe ma swngwi tongo. Thaising hwnkhe ang swngbai kha oro. Kosom khe ang swng rikha. Ang maisa sani hwnkhe botok swngwi tongo ta. Oro khakai tei rijak. Oro o, oro khakai tei khopjak, oro bo khopjak, kwcharo kwchak. Tarpore kwchwng rwnai tabuk. Swngbai khe norokno phunukgwno. Uko ayang khe. Rasui akhwnwi lamwi rikha gana khe phunuknai do. Pura miya o lengsukha mo rasunani maya hinwi. Kwnwi kwnwi ma bai kwnwi kwnwi pura lenglai sukha chwng. Haiphano miya o sarik wngkha hinwi rasuliya ta. Tini phungo se daktino nal rok o kuwui gana o yakhwnwi teisa. Tini phungo rasu rikha tei hinwi jilik jilik wng tongo mobile o kaisa sijak saimanya. Jori rwui takjak bwla. Haiphano o kuphur pali kisa mane torwi thangmani bagwi kisa sitrama hai wngkha. Na naithoka sadi norok comment khaiwi. Ta tini abo swngbainani hinkhe bwswk lerno saimaya. Tabuk hinkhe basini phunukgani do. Bo hinkhe o sakango swngo. Tabuk bini phunuknai. Ang hinkhe to swngwi twlang thanai, ang tini swngbai khe khwna, khwna soni hinkhe nogo thanai, ang Telemura o thanai. Obo swngwi twlangna hinwi se naisingwi tong. Tak khai bini phunukgano, tamo twi tangnai o lamba la. Ang no swkango horo text khaima nwng reply riya na. Iko. Mobile o khe color phusa sa hai wngo. Direct o khe tei kisa chungo. Mobile o khe color phusa sa hai na. Vlog da khai tamo. Iko bo tagwi tongo. Khati sita na nong ko na. Nokha bahai khe rokoi tongo no si bo. Bo tagwi tongo omo khai. Chwng khai wngo swnglai jurum. Bati ta tongo. Oi, oi. Ema. Abo yong a sipro hai wng tongkho. Oro oi ko lormani bagwi tei hin tao aste aste thik wngkha bwla sai ko. Ang no saya diba thik wngkha hwno. Tabuk to sokong mankha, tabuk ta khai ko tight wngkha sokong mankha ta. Teisa khe mono phansi sokong manai. Abo sokong, sokong mankha, kai tight wng tongkha sokong manliya. Oh. Tukuna thang. Thana po. Ma mobile hwnkhe kubuni tamo jani phusa sa hai wng tongkha. Naithokya mobile hwnkhe. Kuphur hai wng tongkha ta. Ni camera se omo. Ni camera buini se. Do nini camera buini di. Ani si dam kom, ani bini si dam kom, khe ba tei wngnai tani khe ba. Mobile o sijak ya ta, mobile o baksa color amtwi wngnai tong ya di ba. Iko ani khe ma hai. Ike ta ni bo twi te. Teibo suksa hwnkha. Nini teibo bwlasa mar. Dam le nai te phone ni. Eko ok, ok. Apni khe sampha kang ko teisa. O kusa jarok ta kari te ko. O kosom naithoka, hwnkhe omo bo naithoka. Kuphur naithoka. Omo naithokliya. Omo colour naithok, mane colour ya, khopman naithokliya ta. Khopman naithokliya. Kuphur khopma tei naithokjak kha khe. Kuphur bai kwchak to kormo tang khapya tong sa, kwbang khas khapya hin naithoka na hala. Omo naithoka ta. Jori ri ta khe ta naithoka ta. Jik jiring tongkha ta. O jaga khe habo kao bisi. Oro da. Ribor bung. Tokjak ya, nukya de bano. Ribor bungsuko. Sati ri hai tongkha. Tabuk ang swngrana guys, ma swngbaikha. Tabuk ang swngsinai. Video khainai se tonglak ta ano hinkhe. Video khainai ni he. Oro o ri kwlangkhai. यहाँ पे रख के कर सकते हैं क्या? कैसे हैं? Kaham khe no swngo guys. Kuphur. Ang khe omo se swngdi hinsa. Komla colour. Komla colour tong bwla. Kuphur no didi. Kuphur ya, kuphur mang sitrao. Komla colour bai kwchwng khabiya diba. Background o pura khatarnak. Nukjak kaham kaiye. O ba ang bukna aro soton kuka. Emon jik khai ang stand banogwi tong. Bukhui besara sara wai se mobile. O tok dok bai bo jala. O ba chikon bo tok jora phan log yo. Yang thak. Aswk sitra no tongo. Omo phaikhe hi hinjak sanai. No bo hamya sani no nai bisa. Sa! Haiching ko se pharmani. Songbaikha guys, songbai si kariwi tabuk ringna nai tongo. Ba chwng aswk rignai songmani mono first aswk sal tongthani kariwi o dino rigo. Haikhe kisa sanja wngo tei bisi chwng tini lewi songwi se kisa kisa bwthagwi tongwi se aswk phano wngo ta koita baji tongba. 5ta se bajiya, 4:30 o no songbaikha. Jori riwi tangnai na naithokno saimaya. Na naithokno kisa comment khai sadi norok. Takphuru bo phunukgano. Tangma rigwi rina hinwi ni rigwi tongo. Khwna chwng hachugo thangnai bwla hinkhe kisa gong chai thangkha ang songphuru pogwi ya kwnwi pogwi ya. Buino kok sate sate naharya swngtani tolani no nalo tisajak tei wngwi rikha hwnkhe ba. Tungnwi kosom kaisa omo oro kaisa o komola colour kaisa. Obono thik khe kwlangnai ta. Hello guys, naidi. Goyam bai thentrwi. Norok bo chai naidi. Chini rok kisa riwi bwswk. Thaya thok thok wng tongkha. Chai naidi na. Bahai kwchang. Somboya, kwchabuya. Sini kya tao no. Somte hede de. Somne phone. Hanti. He mani ang. Odek tagwi. Tei ordek. Ma khusu thangkha. Chini kya tono. Ayo, chini chana. Moso kwthwi sogwi. Rwma hakha kebo mar kha thok. Tei manglakha, kaisa kaisa. Nwng buksa chakha hwnkhe. O chami som wngkuma no se na uni da.